Hola, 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 hola. Estoy en el hospital. Siento ya bien. Mi mamá se está haciendo la dormida. Estoy en el hospital, me sacaron sangre y todo. Me pusieron esto. Antes me pusieron eso amarillo. Me electrocuté que yo soy. Y ahí está como conectando esto, lo que tengo en la nariz. Desde ahí puedo dar. Estoy súper mal. Estoy mal porque estoy así. Tengo que estar así sentada, con el brazo estirado. Mi mamá tiene cara de cansada. Tiene hambre. Yo también tengo hambre. Me tomé una leche y una galletita y nada más. Iba a comer y vino mi mamá y me llevó a la guardia. Agárrame la moda. Tengo que sentar porque me agarra la tos. Y es incómodo. Mamá, ¿por qué se escucha ruido de malla y el oso? Ay, no puedo usar esta mano porque ya hay una tele. ¿Qué es eso? Oh, pensé que era un tarro lleno de sangre. Mía. No, acá me sacaron sangre. Tengo eso, no sé por qué. Mamá, ¿por qué tengo eso? Eso. Te pusieron medicamentos, Eso. Remedio. Primera vez que hago un video con mi mamá. ¿Tan largo? Y ahora estamos como hace 4 o 5 horas acá. Me sacaron la sangre, me pusieron que ellos se lo llevaron al coso ese verde que tenía. Una máscara. Es una máscara verde que no sé si se ve, pero bueno. Máscara cuando tenés De oxígeno. de oxígeno. ¿Por qué de oxígeno? Porque me faltaba aire. A tus pulmones. Porque no llegaba ni el aire a los pulmones. Ay, me pica la nariz. El aire no llegaba a mis pulmones y yo tenía que... Porque si pensás algo así, porque ¿qué era? Que si doy panzazo, Que no puedes respirar bien. que no puedo respirar bien. Y esto parece que está apagado, pero no, creo que no. Está prendido. Adiós.